Puila o no chini kwplai Kaitorno belai khe hambai. Tamni hwnmale tini haino hai jora riphikha. Bini mwthangjaknai kokno sanani bagwi bo jora riphakha. Tei nai tongnai joto online bwskang tongnai ani khajani takhuk bukhuk chwngnobo Jisu Khristoni mung bai ang lamsogo, Kaitor norok bai bo tongthung. Tinini kok sajaknai kok bokhorok wngkha, chwng jotono abo chwng poito khlainairok chwng abono porilaijak ba saibo manjak. Tei o porilaimani ba o saimanmani bisingtwino chwng tini obo hai panda ba chwng worship rok khlailaiwi tongo. Phaidi chwng obono no chwng tini cherlaiano. O kok wngkha Jisu Khristo o hayungo tongphuru, o hayung yakarnani swkang bini sagri chiknwirok bai kaisa chamung panda khlailaimani. Obono tini tini chikon sasa kaisa video swnamnani hinwi uansukha tei khaibo tongo nokni bwskango. Chwng jotono saimano je Jisu Khristo hayung yakarnani swkang bini sagrirok bai chalai kaisa panda khlailaimani. Chwng elambak twi rwgwi naikha hwnkhe chwng abono chwng saimano Subraini panda hinwi. English Bible rogo naikha hwnkhe chwng saimano The Last Supper rok hinwi chwng nugo. Obono twino tini bini kwthang kokno sanani hinwi, chernani hinwi nokni bwskango tini bo jora riphikha tei nokni bwskango saibo tongo. Phaidi hwnkhe chwng tini o kokno chwng tini baklaiano, cherlaiano. Chwng jotono nugo saimano Subraini panda hinwi. Chwng jotono Subraini panda, panda hinwi chwng panda bo khlailaio, chabo chalaio, nubo nunglaio. Phiyaba o Subraini pandano chernani hinwi thangkha hwnkhe puila o no elambakno rwksawino kisa terni kokrok phaio. O terni kok wngkha yokmani ter. Puila o no chwng abono chwng satai klaio ba sinani ba saimanani klaio. Yokmani ter tamno hin? Chwng elambago chwng porikha hwnkhe chwng nugo. Matthew bo nugo, Matthew ni 26 ni 17 hoite 30 aro porikhai chwng o jaga bo yokmani terni kok chwng nugo. Tei Mark ni 14 ni 12 ni hoite 21, tei 14 ni no 22 ni hoite 26, chwng a jaga porikhai bo nugo. Tei Luk ni 22 ni 7 ni hoite 14, tei 21 hoite 23 porikhai bo chwng nugo. Tei Luk ni no 22 ni 15 hoite 20 pod porikhai bo chwng o jaga o je yokmani terni ba Subraini pandani kokrok chwng mano. Tei 1 Korinth ni 11 ni 23 ni hoite 25 pod o chwng porikha hwnkhe bo chwng a jaga Subraini o chamung pandarok khlaimani kokrok chwng mano. Tei Johon swimani 13 ni 21 ni hoite 30 pod porikhai bo chwng a jaga yokma terni kokrok chwng srai srai khai ba Subraini panda chamungni pandarokni kok chwng o jaga chwng nugo ba sai mano. Hwnkhe tabuk yokmani ter, yokmani terni kok chwng puila o chwng sukrup lainai. O yokmani ter tamo? Sabo yokmani ter ni bisingo bo tini o bahai Subraini panda yakhaiba bini sagrirok bai bo tini chanani bagwi bo tini kha khir khir wngkha ba kha khir khir wngya phano o terni bisingo tini tangwi bo chalainani panda ba Subraini panda ba yokmani tero panda khlainani hinwi elambago swijak kha. Tini obono twino kok cherjaknai. Yokmani ter. Elambago Matthew, Luke, Mark rogo obohai kheno swijak tongo. Tei salsa yakhai ba salnwiono o ter phai sokphainai hinwi. O terno chwng a jaga elambago chwng bumung mano Awan Banglani ter. ba Awan Bangla ter. Tamni hwnkhe o tero ba o utsobo ba a pujao o Awan Bangla khairok chalaio ba a jorao ba a tero mera bwsa yakhaiba bini nogo je chathai tongmani obo hai kuphung kaham milik naiya hwnwi rathalaiwi chamani ter. Abono Awan Bangla ter. O ter tangwi khaijak kha. Chwng Elambago jodi naikha hwnkhe ba Elambak rwksai jodi sanani hwnkhe o ter khaijakmani chwng nugo je Israel rok, Israel dopha rok jokhon Egypt hao seleng khatiwi ma tongwi kha, seleng khatiwi yakunwi tongmani yakulo bo Egypt hani phiyogwi tujak kha. Aboni yakulono Israel bosong tei Judani bosongo ba Judairokni bosongo chwng obo hai yokma terni panda khlailaimani kok Elambago chwng srai srai khe mano. Ek kothai chwng sai mano, Israel dopha seleng khatiwi tongmani yakulo o je Awan Bangla ter hinwi o ter khlaijago. Chwng obono chwng sai mano yokmani ter hinwi. Phiyaba a jorao, a somoio o terno rwgwi, Awan Bangla terno rwgwi borok dopha hamjakmani ba lukurok hamjakmani kaisa kuisu a jorao borok rok chopjak tongo. Je borok hamya hinwi je jelo phano ba alongo je chomjagwi tongnairok lukurok hamjakmani borokno lukurok samani moto Romni governor obo hai o borokno jelni o terni bisingtwi je lukurok hamjakmani borokno o terni bisingwi phiyogwi rio. Obo kaisa yokmani ter. Tei kaisa chwng muitu mano je yokmani ter. Tini Subrai Jisu Khristo bo kwthang tonglang phuru o yokmani ter. O yokmani ter tamo? Bo tini yogwi thangmani da na o je Israel dopharok tini Egypt hani yogwi phaimani o ter da bini thani bo tini o chamung pandani bisingtwi bo chwngno Elambago phwrwnglang. Obo kaisa o ter. Phiyaba bini o ter hwnkhe le bo tini o je Egypt hani tini Egyptsarok yogwi phaimani o terno bo tini bini thani bujokya. O ter wngkha bo tini o hayungo tongmani, o hayungni hoite bo tini yakar thangmani, ba o hayungni bagwi bo tini somoi tangwi yakmani klangwi tini kwtal je kokno phwrwngwi klangmani o ter thani, o ter se bini thani. Hwnkhe chwng o jaga tinta part hisabe chwng terni kok mano. Ekta ter wngkha tamo Egypt hani yogwi phaimani Israel dopha tei Juda songrok o terno khlailaimani. Tei kaisa ter nugo tamo o terni bisingo borok hamyarok jelo chopjak tongmani lukurok je hamjakmani bisingtwi saklaijagwi je governor borok phiyogwi rimani o ter. Tei kaisa ter nugo tamo je Jisu Khristo o hayungo tongwi bini sagrirok bai je bo yogwi je thanani tongmani o hayung no yakarwi je thangnano rwgwi yakhwnwi bo je ter khlaimani chwng obo hai tinta part chwng obo hai chwng nugo Elambakni bisingtwi. Takhurok bukhurok. Tini ang nwng jotono Subraini panda khlai laio. Chwng jotono Subraini panda hinwi chwng cha laio. Tini khe chini o je church o Subraini panda tongo hinwi chwng jotono chwng tha laio. Hoitoba nini motha o khaimani alada din, ani motha o khaimani alada din. Obo bai kuno a jaga betikrom kwrwi ba a jaga kuno tophat kwrwi. Phiyaba jotono chwng Subraini panda cha laio. Phiyaba o Subraini panda tangwi khaijak kha. O Subraini panda ang nwng cha laio nwng samungrokno chwng Elambakno rwksaui o je pandani bisingtwi khlainai samungrokno chwng khlai laio. O panda tamo? O panda tamni bagwi khlaijak kha? O panda tangwi Jisu Khristo khlai lang kha? O panda khlaimani bini sagrirokno bo chari de khanani ba ok supungwi klangnani bagwi da khai kha? O panda bini sak nijini bagwi da khai kha? Tini mul bisoi khe a jaga se. Phiyaba Subraini panda khainani swkang Jisu Khristo bini sagrirokno Matthew chapter rogo samani chwng nugo, norok thani thangwi kaisa borokni nukhungo thangwi yakonwi swngwi di je chini hodasa sai rohoro je bo thangnani jora phai tongkha. Oboni bagwi bo jagao bo bini sagrirok bai chamung panda kaisa khlainani hinwi samani kokrok chwng nugo. Chwng obo hai kheno chwng Mark rogo bo nugo. Bo bini sagri khoroknwino sai rohorkha, thani norok mwtwi hai town kaisao thangwi yakonwi thangkha hwnkhe, a town o thangkha hwnkhe kaisa bwrwi twi gola khogwi tongmani nok malaiyano. Tei norok bini utung utung thani, utung utung thangwi yakonwi bo je nogo habwio, a nokni nokphangno thangwi yakonwi swngwi di je Subrai sai rohoro, bo jaga chwng chamung panda bini sagrirok bai khlai laina pho hinwi. Chwng o jaga sai sai nugo, chwng Lugo bo obo haino nugo, bwrwi khoroksa twi twijak bini utung utung thani. A nokphangni nogo habwi swngwi di. Swngkha hwnkhe a jaga nokno srai srai khe phunugwi rinai, nokni bagwi thiti khlaijak kuchugo, kuchukni khotol kwthar kugo nokno a jaga phunugwi rinai. A jagano Subraini panda sai mano. Subraini panda ang nwng chwng jottono chao. Phiyaba o Subraini panda tangwi khaijak kha. Phiyaba ani nini bisingo onek somoi wngo je Subrai panda church o da khai, na nok nukhungo da khai. Phiyaba ani kok ya, nini kok ya, elambak tamo sa, chwng abo se bujina nango. Elambago nono nogo khai mano da hin saka, na church o khai mano da hin saka, na elambago nono saka nogo simi da khai di hin saka, elambak saka nono church o simi da khai di hinwi. Chwng elambakno se ma rwknai. Elambago tamo saka, chwng obo se ma bujinai, obo se ma chennai. Takhurok bukhurok, o Subraini panda khaitani chwng tangwi khaika, abo se chini asol mul bisyo. Jisu Khristo jokhon o hayungo phaika, hayung yakarnani swkang, bini sagrirok bai Lugo chwngno srai srai sao. Belai khe bo bini sagrirokno twi chanani muchungjak kha hinwi chwng Luk chapter o chwng srai srai khe nugo. Phiyaba khajani takhuk bukhukrok, chwng sudu o chama bai simi ya, o nwngma bai simi ya, chwng tini o panda khlai phaikha hinwi chwng sima bai simi ya. Phiyaba o panda tangwi khlaijak kha, o panda tangwi Subraini panda hinwi hinjak kha, o panda tangwi yokma terni bisingo o je chamung chajak kha, chwng o jagani hoite se chini sithai, o jagani hoite se bujithai, o jagani hoite se chwng kok kuthugo chwng thangthai. Chwngno oro sao, norok bebakno obono nung di, omo wng kha aswk borokrokni somsuk nakarjaknani bagwi kochok rwmani ani thwi, Kaitor ani o thwi bai somoi tang kha. Chwngno Matthew ni 26 ni 28 poto saka, norok bebakno obono nung di, omono wng kha ani aswk borokrokni somsuk nakarnani bagwi kochok rwmani ani thwi. Chwng o Subraini pandani bisingtwi Subraiyung Kaitor chwngno je phwrwngwi kwlangmani Subraiyung Kaitor bini bahan bwthwi kwthar bai khe je somoi tangwi yakonwi o hayungno yakarmani. O salno muitu khlai rimani, bini bahan bwthwi chini bagwi je rimani, o kokno chwngno oro muitu khlai riphaio, o kothoma kahamno chwngno pirio, o kothoma kahamno chini khapango tono. Obo se chini o Subrai pandani gurutto. Phiyaba ang nwng khe le Subrai panda chai phaikha. Exodus ni 24 ni 8 o tamo saka, tei Musi thwi naui borokni sakno sarwi rwui hai hwnwi saka, nai di, somaini o thwino omono Subraiyung o kok twiwi kok rwo. Somoi kwchamo o kok Musini jorao je sajakmani, Musini jorao tini je Kaitorno surijagwi je lobjagwi je barokjagwi je tongmani, a somoi kai thwi jekono musuk phano wngthun, merani phano wngthun, tokni phano thwi naharwi yakonwi borokni sakao sasaui rio. Phiyaba somoi kwtalno khe obo hai ya. Phiyaba Moses bai tabuk je Matthew ni 26 ni je 28 poto je pori phano jottono o jagano o thwini kok. Phiyaba somoi kwchamo saka thwi sasaui rio. Phiyaba bo kokno twiwi, a kokno no twiwi, o thwino no twiwi, o thwino twi yakhoni bo tini je somoi tanglangmani, o bahan bwthwi je bo tini rilangmani borok dophani bagwi. O jaga se chwng sinani nangnai, o jaga se chwng bujina nangnai, o jaga sikhai bujikhai se o je Subraini pandani gurutto no twiya hwnwi chwng chini lakmani jibono chwng phnangwi mannai, kaisa tei kaisa ni thani chwng obono perwi mannai. O kokno muitu khaimani chwng tini o Subraini panda, phiyaba chwng ang nwng chakha, nwngkha, paikha, nogo thangkha, thukha, obo bai o panda, o je bini je kok bokhori o jaga aswk baino pai thaiya. Aboni bagwino takhuk borok chwng phaidi Jeremiani 31 ni 31 hoite 34 podno chwng nailio. Naidi, Israilni bosong tei Judani bosong bai ang kwtal khe somoi tangna salrok phai tongo hinwi Subraiyung sao. O je somoi kwtal wngnani swkangno Jeremia chapter somoi kwchamo o kok sajak kha, je Israilni bosong bai Judani bosongo ang kwtal khe somoi tangnani jora salrok phaiwi tongo hinwi Subraiyung Kaitor sao. Bo salrok phaiwi tongo, tini o kwchamno khibiwi o kwtalno tunani bagwi agi je somoi kwchamono o kok Jeremia bhabbadini bisingtwi o kok sajak kha. Tei 32-o tamo sakha, Ijip hani borokni chuchusongno yak romwi ha Ijipni tikhlai tubu phaiphru ang borokni chuchusong bai somoi tang kha. Jokhon Ijip hani Israil dopharokno seleng khatiui jokhon tumani tubui phaikha, phiyogwi tubui phaikha, o somoino Subraiyung Kaitor o chuchusong bai somoi tang kha hin sao. O somoi wngkha, abo somoi kwtal wngnai, abo somoi kwcham ahai wnglak hinwi o jaga chwngno srai srai khe sao. Khajani takhukrok chwng o jagano bujiui mano, tini je somoi kwtal khlaijakmani, tini je Subraini panda hinwi je chwng chaui nwngya hwnwi tongmani, bo tini o hayungni bagwi, borok dophani somsukni bagwi, tini borokno nakarlangnani bagwi, bini bahan bwthwi bai khai, tini bo tini bol hathai sakao bo tini thwi riui hwnwi chini somsukno swkakmani o je Subrai pandani bisingtwi chwngno bujogo. Takhukrok bukhukrok, ang borokni bugra phano borok ani somoino swbai kha. Somoi kwchamo o kok sajago, ang bugra, ang joto kisuno bongni saka tongo, phiyaba bok ani o somoino swbai kha. Oboni bagwino o somoi kwtal, o jorao tesa bo khainani hinwi sajak kha. Abo o je agini o somoi kwcham ahai wnglak, obo kwtal wngnai hinwi Subraiyung sao. Phiya a salrokni ulo ang Israil bosong bai o somoi kwtal tangano hinwi Subraiyung sao. Ang borokni bisingo ani raidarokno tonano. O kwtalni bisingtwino bo chwngno o raidarok chwngno tonano hinwi chwngno o jaga srai srai sao. Hai khe ang borokni Kaitor wngnai. Tei o je Kaitor wngwi bo soi bo tamo sirinani bagwi tini o kwchamni hoite kwtal khe yakhwno o raidarokno borokni thani bo yapharnai hinwi chwngno o jaga srai srai khe sao. Tei borok ani borok wngnai, tei chwngbo bini bwsa bwtwi wngnai, chwngbo tini bini seleng selengjwk wngnai hinwi chwngno o jaga srai srai khe sao. Bo jaga sa je Jeremia 31, 31 ni hoite 34 podo tini o kok srai srai khe sao. Khajani takhukrok bukhukrok, tini kok bokhorok wngkha tamo? Subraini panda. O Subraini panda tangwi khaijak. Tangwi o Awan Bangla terni jorao obo khaijak kha. Tangwi tini Subrai Jisu Khristo bini sagrirok bai obo hai chamung panda ba obo hai yokma terni bisingo obo hai panda ba Subrai panda hinwi tini khlai lang kha. Chwng teibo haino hai nailai 1 Korin 11 ni 23 ni hoite 25 porjonto chwng naikha. Hwnkhe chwng oro srai srai nuknai, ang norokno phwrwngwi kwlangmani obo Subraiyungni aroni manmani se. 1 Korin letter bwsa tini je Sadhu Pol je swilangmani, bo saka, ang nokno je o kokrok je muitu khlai je kwlangmani, o kokrok je phwrwngwi kwlangmani, obo ani kok ya, abo ani sakphangni kok ya, obo Subraini aroni manmani se. Tamo manmani? Subrai Jisu romjaknani horo bo ruti. Tamsaka Subraiyung aroni manmani se, Subrai Jisu romjakmani horo bo ruti naui Kaitorno hambai rwkha. A je chamung pandao ruti naui bo Kaitorno hambai rwkha, hai khe abono swkagwi hai hwnwi sa kha, "Obono ani bahan, omo norokni bagwi se, ano muitu khe omo hai khlai di." Oro sajak kha, "Ano obo hai khe muitu khlai khai di." Jokhon ruti naui yakoni jokhon Kaitorno hambai ri kha, aphuru Subraiyung Kaitor srai srai sa kha, "Obo ani bahan, obo norokni bagwi, norok obo bebak chabai di, tei obono muitu khlaiwi norok omo hai khlai di." 23, 24, 25 o tam sa kha, obo hai kheno chabai khe, chabai pai khe bo khuri naui hai hwnwi sa kha, "O khuri wng kha Kaitor ani thwi bai kwtal khe somoi tangmani." Jokhon ruti chai pai kha, o ruti bakphuru sa kha, "He norok bebak obono cha di, obo ani bahan." Tamni hwnkhe borok dophani bagwi, somsukni bagwi bo bahanno ri kha. Tei obo chai pai ya kwnwi bo tini khuri ri kha. Tei bebakno no sa kha, "He, obo ani thwi." O thwi hwnwi sajakmani tamo? O thwi wng kha bini bahan bwthwi riwi yakni sajakmani, borok dophani bagwi bo tini somoi tanglangmani, borok dopha somsuk nakarna bagwi bo tini somoi kwchamni hoite bo tini tesa kwtal khai phinani bagwi bo tini o kokrokno o jaga sajakmani, obono o Subraini panda. Tini o je bini kokthai kothoma kaham je pillaimani, o kokthai kothoma kaham chwng muitu khari yakni chwng bai chwng tini muitu khlai phirmani, obono o Subraini panda. Norok omono nwng brum brumno ano muitu khlai di. Tam sa kha, norok obo hai jodi khai brum brumno obo hai nungmani jorao, obo hai ruti chamani jorao norok ano muitu khlai phir di. Muitu khlai phir di mane tamo bini kokno chwng pillaimani, bini kokno chwng muitu khlai laimani, bini kokno chwng tini biswas khlai laimani. Aboni bagwino o je o 1 Korin 11 ni 23 hoite 25 poto o kokrok bo swijak tongo. Baksa Subraini panda batna hinwi chao, phiya ba samani ortho bujiwi maya. Baksa Subraini panda panda hinwi angur bwtwi nungo, phiya nungmani o meaning maya. O sasugwi mayani bagwi, o sisugwi mayamani bagwi, o bujiyani bagwi baksa baksa borokrok phan kwrwi wngwi thango. Baksa baksa borokrok somsugo klaiwi bok tini obo hai kwbangma sokormojakmani lama digi baksa thwibo thango. Obo elambak se sabo, obo ang samani ya, khajani takhuk bukhukrok, tei bisi kok lwkliya. Oboni bagwino chwng tini je o je Subraini panda tangwi khaijak, o Subraini pandani asol je gurutto, asol je kok bokhori tamo, obo se chini thani, nini thani, chwng poito khlainairok thani bujinani asol kok. Tamo kok, o panda tamo, o panda tangwi khaijak kha. O panda sudu chalainani bagwi, nwnglainani bagwi, o panda sudu phunuknani bagwi, na o panda sudu elambago sajak tongmani bagwi de chwng khlai, chwng o jagano sina nangnai. Oboni bagwino 1 Korinno chwngno warning kaisa rijak tongo, tamo hinwi siyaui, bujiyaui, sai mansukyaui nwng ta chadi, wngya khai nini sak sori hamya wngnai, nwng somsugo klainai, nwng thwi phano mamung tongo. Obono o je Subrai pandani asol mul warning o jaga 1 Korinno sai sai khe swijak tongo. Obo chwngno phwrwng langmani, obo chwngno muitu khlai ri phaimani, obo bo chwng borok dophani bagwi je somsuk nakarwi chwngno kwtal khe kwlang phaimani, o kok se o Subraini pandao o kogo sajago. Aboni khajani takhuk bukhukrok tini nongni bwskango obo hai chikonsa video ni bisingtwi ang phai mankha Kaitor jora rimani bisingtwi, tei norok nai tongnairokno Kaitor hamari khai tong, tei norok bo obo hai kheno o je ani kok ya, nokni kokno, nok je simani, bujimani, elambakni kokno nok noksa nokani bisingo nok bo obo hai khe twlang di, tei obo hai ani video ni bisingtwi nok jodi kisisa jaga jodi siyaui tini simani tongkha hwnkhe, o simani kokno bo nok tei kaisa mwthangjaknani bagwi o kokno norok twlang thani, phiyaba ani o je koktuno, ani o samani kogo, ani jodi chaya chukya tongkhai, norok ano nakar di, tei chamani tongkhai, norok bo wahai video yakhaiba nokni noksa nokani bising kokthai kothoma kahamno pili yakhani norok obono bo nok correction khai di. Jotono hambai, amswk kok sakni ani kok mwthakha. Kaitor lobjak thung, tei norok Kaitor bai tong thung. Amen.